Hoş geldiniz. Bugün bir devrimci, bir militan ve Marksist bir düşünür olan Daniel Ben Said'i anmak, mücadelesini hatırlamak, çalışmalarının teorik katkılarını tekrar bir gözden geçirmek için buradayız. 10. yılı, ölümünün 10. yılı vesilesiyle. Daniel zaten Mikhail Levy bahsedecektir ama Fransa'da 68'in önemli birkaç figüründen biri olmuştur. 68 sonrasında özellikle 70'li yıllarda 4. Internasyonel'in Fransız seksiyonunun ve sonrasında tabii ki 4. Internasyonel'in uluslararası düzeydeki önemli yöneticilerinden biri olmuş. Bu sorumluluğu üstlenmişti. Bu döneme kadar da aslında 90'lara kadar da çeşitli çalışmaları, kitapları olmuştu. Ancak esasen 90'lar ciddi bir dönemeç oluşturur Ben Said için. Özellikle de maalesef hastalığını, yani seropozitif olduğunu öğrendikten sonra sanki biraz olabildiğince zamanını dolu dolu geçirmek için zamanının kısaldığını hissederekten devasa bir üretkenliğe kendini kaptırıp herhalde 15-20 yıl içerisinde 20'ye yakın çeşitli ebatlarda çalışmaları olmuştur. Bunların hepsini burada sıralamak çok mümkün olmaz ama Marx üzerine birkaç çalışması vardır. Yani Marx'ın nasıl diyelim, bir ana akım anlayışın tersine bir mekanik bir belirlenimciliğin, determinizmin sonucu olmadığını, fikriyatının bunun ötesinde farklı stratejik boyutları olduğunu, esasen bir siyaset düşünürü de olduğunu, ki genelde daha çok bir iktisatçı olarak anılır ama bir siyaset ve strateji düşünürü olduğunu da vurgulayan çalışmaları olmuştur. Tabii ki 90'lar aynı zamanda onun için veya 80'lerin sonu Walter Benjamin'le karşılaşmasıdır ki bu da son derece önemli bir şey, kendisi için bir dönemeç, bir nokta olmuştur, belirleyici bir nokta olmuştur. Dolayısıyla bütün çalışmalarında bu etkiyi de, yani bir ilerlemeci bir tarih anlayışına karşı kesintili farklı zamansallıklar, yani siyasetin zamansallığı ritmiyle, ekolojik dönüşümün ritminin, ahlakın dönüşümüyle, fikriyatın, psikenin dönüşümünün farklı zamanları ve ritimleri olduğunu, dolayısıyla bir stratejinin aynı zamanda bütün bu farklı kopuklukları da bir şekilde alması, gündemine alması gerektiği üzerine çok sayıda tabii ki metni vardır, kitabı vardır. Bunun ötesinde işte Jean d'Arc'tan dediğim gibi Walter Benjamin'e, Guy Debord'dan ve daha birçok isme kadar son derece heterodoks diyebileceğimiz bir Marksizmin şeyini yapmıştır. Açılımını yapmıştır. Yani farklı kaynaklardan beslenen Marksizm ve hatta bin Marksizm açısın fikriyle de Marksizm içerisinde bir çoğulluğu ve bu çoğulluğun kendisinin de aslında meşru bir şey olduğunu, yani tek bir doğru, tek hat üzerinden değil de bir fikri çoğulculuğu da olabildiğince çalışmalarına dahil etmeye çalışmıştır. Hatta bunu öne çıkartır hale gelmiştir diyebiliriz. Çok uzatmayayım ben Said üzerine. Ama işte 13 Ocak 2010'da kendisini kaybettik. Dolayısıyla böyle bir toplantı yapmak fikri varken bizde ve tam da yeni bir siteyi açmışken, İmdat Freni sitesini, tam da Benjaminci bir alegoriyi kullanarak, yani İmdat Freni'nin kendisini aslında bir felakete doğru giden bir bir tarihin içerisinde devrimin kendisinin bir imdat freni çekme ve o trenin gidişatını durdurma alegorisini bir şekilde kullanırken tam da imdat freni, devrim olarak imdat freninin isimli bir kitabın yazarı olan Mikael Ocak başında ben İstanbul'a geleceğim, bir toplantı yapalım mı deyince, bu hem bizim site projesiyle hem Daniel anmasıyla, Daniel Ben Said anmasıyla çok denk geldi. Ben bunu biraz André Breton ve sürrealistlerin nesnel tesadüf kavramına biraz benzettim. Yani aslında bir sürü belirlenimden doğan ve ihtiyaç duyulan bir noktada ortaya çıkan bir tesadüf. Masis daha yerel ve şarki bir benzetmeyle zar bilene gelir dedi. Ama aslında beklenmedik olanın her an meydana gelmesine olan bir açıklığı da ifade eden bir ifadeydi bu. Mikhail Levy'nin çok fazla çalışması var. Tabii kendisi de yine 4. Internasyonel bir üyesi. Aynı zamanda son dönemde Mikhail özellikle ekososyalizm meselesiyle, yani Ekososyalist Manifesto'nun Joel Covel'le iki yazarından biri.
Uluslararası Ekososyalist Ağın kurucularından, aynı zamanda Uluslararası Süreyist Hareketi'nde üyesi, yani 3 tane internasyonelin aslında üyesi sayılabilir. Hepsinin kendine has önemi vardır elbette. Onun ötesinde tabii ki Monsieur Louis'nin çalışmaları da aslında çoğunlukla Marksist klasikler içerisinde biraz göz ardı edilmiş veya yeterince irdelenmemiş, yeterince geliştirilmemiş konulara büyük oranda eğilmiştir. Yani ulusal sorun meselesi gibi, din meselesi gibi, Marksizm ve din meselesi gibi. Bunun ötesinde tabii ki Latin Amerika'daki devrimci dini akımlar, Hristiyan akımlar, kurtuluş teolojisi üzerine çalışmaları var. Benjamin üzerine elbette ki hem Benjamin tezlerine dair hem de daha genel olarak Benjamin üzerine çeşitli metinleri ve kitapları söz konusu. Ama bunun dışında kendisi de Marx üzerine, Rosa Luxemburg üzerine, Lenin üzerine çokça çalışma yapmış. Her zaman için biraz daha Rosa Luxemburg'a dönük bir şeyi vardır. Tabii ki bir zaafı vardır. Yani Rosa'nın o kitlelerin kendiliğinden eylemini biraz her zaman öne çıkarmayı da önemli bulur. Bunu da yani her zaman kendisi söyler. Dolayısıyla Mikhail'in çalışmaları, yani Türkçe'de tabii ki yani Kafka üzerine çalışması olsun, yani kültür sosyolojisi alanında, Weber ve Marksistler, Max Weber ve Marksistlerin ilişkisi ve ondan nasıl kimi Marksist akımların veya düşünürlerin etkilendiği üzerine şeyleri de var, metinleri ve yani bu konudaki çalışması da yayınlandı. Ama bütün bu kültür sosyolojisi metinlerinin yanı sıra sürekli devrim ve eşitsiz ve bileşik gelişme konusunda, yani çok daha nasıl diyelim ortodoks olmayan ama daha Marksist klasikleri bir takım anlayışlarını irdelediği çalışmaları da söz konusu. Dolayısıyla yani ben daha fazla uzatmayayım. Mikhail'e sözü bırakayım. Bonjour. Je voudrais d'abord m'excuser de parler français parce que ma connaissance du turc est proche du zéro, malheureusement. Mais je voudrais remercier Yeniol et Imdat Freni, si je dis correctement, pour m'avoir invité et pour me donner l'occasion de dialoguer avec vous. Merhabalar öncelikle ve özür diliyorum. Fransızca konuşmak durumundayım çünkü Türkçem sıfıra yakın. Ve beni buraya çağırdıkları ve konuşma fırsatı verdiği için Yeniol'a ve İmdat Fren'e de teşekkür ediyorum. Bon, avant de commencer, je vais vous demander l'autorisation pour prendre une photo du public, oui? Alors, eh bien. İzin istiyor ama herhalde veriyorsunuz. Merci. Bon, alors, nous sommes ici, comme vous savez, pour rendre hommage à Daniel Ben Saïd, qui a disparu il y a 10 ans et qui nous manque beaucoup. Il manque à ses amis, à nous qui étions ses amis, ses camarades, mais aussi à la culture révolutionnaire. Parce que c'était un des penseurs marxistes les plus imaginatifs, les plus créatifs de notre époque. Burada Daniel Ben Said'i anmak için buradayız. Ölümünün 10. yılında ve onu çok özlüyoruz. Biz dostları, yoldaşları ve aynı zamanda bütün bir devrimci kültür, çünkü herhalde son dönemin en yaratıcı Marksist düşünürlerinden biriydi Daniel Ben Said. Alors permettez-moi tout d'abord de dire quelques mots sur nos rapports personnels entre Daniel et moi. Bien entendu, nous étions militants dans la même organisation politique, la Ligue communiste révolutionnaire, section française de la 4e internationale. Ça créait évidemment une certaine complicité entre nous, mais on avait aussi quelques divergences. Par exemple, lui était avant tout un léniniste convaincu, et moi j'étais un rosa luxembourgiste, ce terme n'existe pas, aussi assez fanatique. Donc là, il y avait une petite tension entre nous. Evet, öncelikle biraz kişisel ilişkilerimizden bahsedeyim. Daniel'le benim. Öncelikle tabii ki aynı örgütün militanlarıydık. Yani Fransa'daki 4. Internasyonel Seksiyonu Devrimci Komünist Birliği'nin
militanlarıydık. Dolayısıyla bu aramızda belli bir ortaklık tabii ki yaratıyordu. Ama kimi farklılıklarımız da vardı. Çünkü kendisi kararlı, inançlı bir Leninisti. Ben ise daha Rosa Luxemburgçu, çok fanatik olmamakla birlikte Rosa Luxemburgçu sayılırdım. Mais en même temps, nous partagions l'admiration pour deux personnages importants de l'histoire révolutionnaire du XXe siècle, Léon Trotsky, bien sûr, mais aussi Ernesto Che Guevara. Aynı zamanda iki başka kişiye dönük de ortak bir beğenimiz, bir tutkumuz vardı. Bu da 20. yüzyılın devrimci tarihinin iki önemli ismi. Biri Leon Trotsky, diğeri de Ernesto Che Guevara. Mais ce qui nous a vraiment rapprochés, aussi bien du point de vue politique, intellectuel et personnel, c'est notre découverte, chacun par ses moyens, de l'œuvre de Walter Benjamin. Hein. Ce qui est arrivé vers la deuxième moitié des années 80, d'abord moi, un peu plus tard lui. Mais enfin, cette découverte de Walter Benjamin a été très importante pour nous deux. Ça a changé notre compréhension du marxisme. Ça a très profondément changé la façon pour nous de comprendre le marxisme, la révolution, le marxisme révolutionnaire. Et ça nous a beaucoup rapprochés. Fakat bizi yakınlaştıran diğer bir mesele de hem entelektüel hem kuramsal hem kişisel olarak Walter Benjamin'in keşfiydi. Yani herkes kendi yolundan giderek bir şekilde keşfetti. 80'lerin ortası gibiydi. Önce ben, biraz sonra o keşfettik. Ama bu bizim bütün bir Marksizm anlayışımızı derinden etkiledi. Yani Marksizm anlayışımızı, devrim anlayışımızı ve devrimci Marksizm anlayışımızı derinden etkiledi. Je me souviens d'une conversation que nous avons eue. Je ne me rappelle pas exactement l'année, mais ça doit être autour de 1988, où nous parlions de Walter Benjamin, de notre intérêt pour ses écrits, de l'intérêt qu'il y aurait à le faire connaître dans notre mouvement, dans la 4e internationale, etc. Et à un certain moment, je lui dis, mais Daniel, pourquoi on n'écrirait pas un article ensemble sur Walter Benjamin? Et alors il m'a répondu, mais oui, un article, mais pourquoi pas un livre ensemble, hein? Qu'est-ce que tu penses? Et je dis, oui, peut-être, il faut voir, on va voir si c'est possible. Bir sohbetimizi hatırlıyorum. 88 gibi olması lazım. Tam tarihini hatırlamıyorum. Bu Walter Benjamin'e olan ortak ilgimizden, metinlerine olan ilgimizden söz ediyorduk ve onu aslında bizim hareketimize tanıtmanın, yani Dördüncü Internasyonel çevresine tanıtmanın ne kadar önemli olduğunu konuşuyorduk. Ben dedim ki neden birlikte makale yazmayalım Benjamin üzerine. Daniel de biraz düşün dedi, neden bir kitap olmasın peki? Ya olabilir, bakalım dedim. Et finalement, il a fait lui-même tout seul les livres qui s'appelle Walter Benjamin, Sentinelle messianique. Un livre magnifique et une des premières lectures, je dirais, révolutionnaires au sens profond de l'œuvre de Benjamin et surtout de son dernier texte, le thèse sur le concept d'histoire de 1940. Et donc c'est vraiment un livre très important, à la fois dans l'itinéraire intellectuel de Daniel Ben Saïd et pour la réflexion marxiste autour de Walter Benjamin. Donc ces textes de 90 étaient très importants. Je trouve vraiment que ce livre est important. Je lui ferai une petite critique quand même au titre. Hein. Le titre était Walter Benjamin, Sentinelle messianique. Et l'idée revient dans les textes parfois que Benjamin était celui qui, comme la sentinelle, regardait l'horizon, scrutait l'horizon en attendant l'arrivée du Messie, c'est-à-dire de la Révolution. Sonrasında tabii bu kitabı, yani ikimiz birlikte bir kitap yazalım demiştik. Kitabı kendisi yazdı 1990'da. Adı Walter Benjamin, Mesiyanik Muhafız idi.
Bu çok önemli çünkü Walter Benjamin'in ilk defa gerçekten devrimci anlamda bir okuması yapılıyordu, derinlikli biçimde. Ve özellikle de 1940'taki çok temel metni tarih kavramı üzerine tezlere dair de önemli bölümler vardı. Yani kendisi için de çok önemli ama aynı zamanda Marksist anlayış açısından da son derece önemli bir metindi. Ama benim bu metne bir eleştirim olacak. Başlığı dediğimiz gibi Walter Benjamin Mesyanik muhafız veya bekçi gibi de çevirebiliriz ama muhafız daha iyi duruyor burada. Sanki bütün kitap içinde de yeniden bu kavramdan bahsediyor. Sanki Benjamin belli bir yerden, bir yükseklikten bir muhafız gibi veya bir bekçi gibi ufka bakıyordu. Ufuktan acaba hani Mesih ne zaman? Mesih derken tabii ki devrim alegorisi olarak kullanıyor burada Mesih'i. Mesih hani ne zaman çıkacak gibi. Yani böyle bir bekleyiş içerisindeymiş gibi bir anlayış buradan ileri geliyordu. Et alors je le disais dans nos discussions, ces termes sentinelle messianique, c'est pas les plus appropriés parce que Benjamin, bien sûr, il s'inscrit dans la tradition messianique juive, mais je dirais plutôt dans un courant dissident, hérétique chez les juifs, disons les penseurs messianiques juifs, qui étaient ceux qui n'attendaient pas l'arrivée du Messie, mais voulaient précipiter la venue du Messie, voulaient forcer la venue du Messie par une action mystique, etc. Donc Benjamin appartient à cette tradition dissidente, disons, du messianisme juif. Et je pense que ça correspond aussi à la pensée politique aussi bien de Walter Benjamin que de Ben Saïd lui-même, parce que Ben Saïd n'était pas quelqu'un qui croyait qu'il fallait attendre la révolution, mais quelqu'un qui croyait qu'il fallait agir pour que la révolution arrive. Çünkü bu başlığın işte Benjamin'e pek uygun olmadığını düşünüyorum. Çünkü Benjamin tabii ki Yahudi Mesiyanizmi, Mesihçiliği geleneği içerisinde yer alan, kendisini orada gören bir insandı. Fakat burada bu Yahudi Mesihçiliği geleneğinin bir aykırı bir heretik akımına dahildi. Heretik derken biraz hani bu toprakların teolojisinden bahsedersek Rafizi veya zındık diye de çevirebileceğimiz veya öyle çevrilen bir anlayış. Yani ana akımdan kopan, yan yollara sapan bir şey içerisindeydi. Rafizi bir akım içerisindeydi. Yani burada mesele Mesih'in gelmesini beklemek değil, tam tersinde bazı eylemlerle, mistik eylemlerle vesaire Mesih'in gelişini hızlandırmak, zorlamak idi. Ve bence bu tabii Walter Benjamin'in anlayışına daha uygun olmakla birlikte Ben Said'in anlayışına da daha uygundu. Çünkü Ben Said de devrimi bekleyen biri değil, eylemle birlikte onu gerçekleştirmeye dönük, onu bugün burada zuhur etmesine dönük bir anlayış paylaşıyordu. Un des auteurs que Walter Benjamin admirait le plus, pas auteur, un des personnages que Walter Benjamin admirait le plus était Auguste Blanqui. Et dans les thèses sur le concept d'histoire, il dit que la social-démocratie a essayé de effacer de l'histoire du mouvement ouvrier le nom d'Auguste Blanqui, dont la voix d'airain, la voix de bronze, a résonné pendant tout le XIXe siècle. Et aussi bien Ben Saïd que moi étions tout à fait attirés par la figure de Blanqui et par ses écrits qui sont fort intéressants. Et en fait, l'article que nous avons écrit ensemble n'était pas sur Walter Benjamin, mais était sur Auguste Blanqui. Hein. En 2006, nous avons écrit un article ensemble qui s'intitulait Auguste Blanqui, komünist heretik. Benjamin'in en çok önemsediği şahsiyetlerden biri de Auguste Blanqui'ydi. Diyordu ki bu tarih kavramı üzerine tezlerinde sosyal demokrasi işçi hareketi tarihinden Blanqui'nin adını silmeye çalıştı ama onun sesi bütün bir 20. yüzyıl boyunca yankılanmaya devam etti. Biz de Ben Said'le, Daniel'le Auguste Blanqui'yi ve metinlerini özellikle çok önemsiyorduk. Ve sonuçta ortak yazdığımız metin Benjamin üzerine olmadı. 2006'da Auguste Blanqui üzerine oldu. Dolayısıyla Auguste Blanqui bir heretik, rafizi, komünist başlığını taşıyordu.
Bien. Je pense que cette définition communiste hérétique s'applique aussi à Ben Saïd lui-même. Hein. C'était un bel exemple d'un communiste hérétique. Si on examine un peu son itinéraire intellectuel et politique, on est frappé par le tournant qui va s'opérer dans sa pensée et dans ses écrits à partir de l'année 1989. Jusqu'à 1989, les écrits de Ben Saïd se situaient presque uniquement sur un thème qui était celui de la stratégie révolutionnaire, le rôle du parti dans la stratégie révolutionnaire. Ce sont deux écrits très intéressants, mais bon, des écrits classiques sur des problèmes de la lutte politique en France notamment, bon, en échelle internationale, etc. Mais à partir de 1989, il y a un vrai tournant qui commence avec un livre qui s'appelle « Moi, la Révolution », un livre sur la Révolution française, des réflexions très personnelles sur la Révolution française, publié en 1989, et tout de suite après, en 1990, les livres sur Walter Benjamin. Et à partir de là, toute une série d'ouvrages, dont certains vous connaissez peut-être, sur Mars l'intempestif, sur le Paris mélancolique, etc. Enfin, il a une série d'ouvrages extrêmement, une œuvre extrêmement riche, extrêmement créatrice et bon, à la fois philosophique, politique, stratégique, c'est l'élément de la stratégie révolutionnaire est toujours présent, mais d'une autre qualité, une autre qualité philosophique et littéraire. Hein, c'est une vraie écriture littéraire, parfois même poétique, tout à fait brillante, vraiment, disons, d'une force intellectuelle extraordinaire. Tabii ki Daniel'in bu heretik komünizmden bahsediyorduk işte Auguste Blanqui'nin. Daniel için de uygun bir kavram olduğunu düşünüyorum bu heretik komünistliğin. Çünkü hem entelektüel hem siyasal güzergahına bakarsak Daniel'in 89 yılı çok ciddi bir önemli bir dönemeç oluşturmuştur. Ondan öncesinde de çeşitli çalışmaları vardı. Daha çok stratejiye dair çalışmalar, devrimci stratejiye, siyasal mücadeleye dair, yani daha klasik anlamda Marksist ve strateji çalışmalarıydı bunlar, eserleriydi. Fakat 89 gerçekten çok ciddi bir dönemeç oluşturdu. O yıl tam Fransız devriminin 200. yılıydı. Ben devrim diye son derece kişisel bir takım tefekkürlere daldığı, akıl yürütmelerde bulunduğu bir çalışmaydı. Yani devrim aslında çalışma da o söylemiyor da, yani devrim kendisi konuşuyor ve hani beni ne yaptınız, ne hale getirdiniz dercesine. Çok hakikaten yaratıcı bir üslup. Bunları ben ekledim. Ondan sonra tam 89'dan sonra da Walter Benjamin üzerine çalışması başlıyor ve ondan sonra da bir dizi başka çalışma yapıyor. Bunların arasında Marx Antempestif, yani Türkçe'de şu anda Yordam programına almış onu, Zamansız Misafir Marx diye veya Zamansız Gelen Marx diyebiliriz. Marx for Our Times diye çevrildi İngilizceye. Bu kitabı var. Tabii ki Melankolik Bahis dediği ismini koyduğu çalışması söz konusu. Bunlar son derece zengin ve yaratıcı çalışmalar. Hem felsefi anlamda hem siyasal, devrimci siyaset açısından son derece zengin çalışmalar, ama burada bambaşka bir üslup aslında ortaya çıkıyor. Yani felsefi olmanın ötesinde de edebi açıdan çok gelişkin ve neredeyse yer yer şairane diyeceğimiz bir üsluba sahip. Ve dolayısıyla bu hakikaten önemli bir döneç ve bundan sonra çok farklı, çok daha olağanüstü bir yaratıcılık içerisine giriyor kendisi. Alors, je me demande souvent comment s'explique ce tournant. Qu'est-ce qui s'est passé qui l'a fait passer de une œuvre presque uniquement limitée à des questions de la stratégie révolutionnaire à une pensée beaucoup plus riche où, évidemment, la question de la stratégie révolutionnaire est très présente, mais qui a une richesse philosophique, culturelle et, comme je disais, aussi littéraire extraordinaire. C'est un peu un mystère, hein. Franchement, je n'ai pas d'explication.
Lui-même, dans son autobiographie, Une lente impatience, un très très beau livre, vraiment, il offre quelques explications. Il reconnaît qu'il y a eu un changement dans sa façon d'écrire, et il dit, bon, ça a à voir avec la maladie, parce que, comme vous savez, il était malade du sida, et qui m'a obligé à cesser mes voyages internationaux, et donc à m'asseoir pour écrire. Bon. Oui et non, parce que, comment dire, la maladie, c'est à partir des années 90, tandis que le tournant commence un peu avant, en 1989, comme je dis, avec les livres Moi et la Révolution. Et puis, bon, le fait de ne pas pouvoir voyager n'explique pas encore la façon différente de penser. L'autre explication qu'il donne, c'est les changements dans la conjoncture avec la chute du mur, la fin de l'Union soviétique et l'absence d'une révolution politique comme on l'attendait en Europe de l'Est. Donc, un certain esprit mélancolique, si on veut. Hein. Bon, cette explication est intéressante, mais encore une fois, les tournants, il est un peu antérieur, puisque en 1989, avant la chute du mur, il va publier Moi et la Révolution, qui est le premier de ses ouvrages de cette nouvelle période. Voilà, donc évidemment, mon hypothèse, c'est que la découverte de Walter Benjamin a sans doute contribué à ces tournants. Hein, ce n'est pas la seule explication, mais elle a sans doute contribué. Mais, encore une fois, ce n'est pas parce qu'on a découvert un auteur qu'on va changer de façon tellement profonde ses préoccupations, son écriture, son œuvre. Voilà, donc la question reste sans réponse. Şimdi bu dönemeç neden bu 90-89 dönemeci neden gerçekleşti? Yani gayet devrimci stratejiyle sınırlı çalışmalar, daha klasik çalışmalar söz konusuyken dediğimiz gibi daha zengin, daha hem felsefi açıdan hem edebi açıdan bu kültürel açıdan ve daha zengin çalışmalar ortaya çıktı. Bu benim için bir gizemdi. Bunu ben de açıkçası çok fazla şey yapamadım, açıklayamadım. Kendisi de çok emin değildi ama otobiyografisinde, öz yaşam öyküsünde Une lente impatience, yani aheste bir sabırsızlık olarak çevirebiliriz kitabın başlığını. Burada bunun aslında biraz hastalığıyla ilgili olduğunu da kısmen söyler gibi. Çünkü işte AIDS olmuştu. Dolayısıyla artık uluslararası yolculuklarını vesairelerini yapamayacak. Çünkü ondan öncesinde özellikle Latin Amerika seksiyonlarıyla çok fazla ilgileniyordu ve sık sık gidip geliyordu Daniel. Dolayısıyla hani artık çok fazla uluslararası yolculuk yapamayacağım, oturayım bari yazayım diyordu ama demiş diye düşünüyor kendisi hakkında, ama bana da çok bu şey gelmiyor çünkü bu dönemeç tam 89'da başladı, işte ben devrim çalışmasıyla, ama daha 90'larla birlikte bu hastalığı daha fazla belirlenmiş oldu. Bir diğer varsayımı ise konjonktürel bir duruma ilişkindi. Yani Sovyetler Birliği'nin yıkılışı, Berlin Duvarı'nın düşüşü, yıkılışı neyse. Ve tabii ki beklediğimiz gibi, yani genel olarak Troçkist camianın veya fikriyatın buradaki stratejik şeyi buydu, öngörüsü. Buradan bir politik bir devrim ortaya çıkar gibi. Bunun olmayışıyla birlikte, yani biraz böyle melankolik bir hava içerisinde biraz buna yöneldiğini söylüyordu, yönelmiş olabileceğini söylüyordu. Bir kez daha benim için çok bu inandırıcı değildi. Çünkü dediğimiz gibi bütün bunlar olmadan önce aslında bu ilk bu üslup ve yani felsefi ve bütün bu edebi niteliklerin daha fazla öne çıkacağı yeni çalışması Ben Devrim bundan önce yazılmıştı. Bir diğer şey, benim de bu sefer benim varsayım, önerebileceğim, söyleyebileceğim şey belki de Benjamin'i keşfettikten sonra, yani Benjamin'in keşfinin bütün bunlara bir etkisi olabileceği idi. Ama tabii ki yani birini keşfettiniz diye bütün bir tarzınızın ve üslubunuzun değişmesi de söz konusu olmaz. Bu kadar belirleyici olmayabilir. Dolayısıyla şu anda hala bu soruya bir cevabımız, tatmin edici bir cevabımız yok. Dans ses écrits de cette période après 89, on trouve évidemment des analyses sociologiques, économiques, politiques, etc. Mais on trouve aussi autre chose,
deux espèces de perles ou de diamants qui sont ce que j'appellerais, c'est un terme de Walter Benjamin, des illuminations profanes. Des illuminations profanes. Et je vais parler seulement de deux de ces illuminations profanes qui me semblent particulièrement intéressantes. La première, c'est ce que je dirais, Ben Saïd invente quelque chose qu'on pourrait appeler un marxisme prophétique. Un marxisme prophétique. Bu 89'dan sonraki şeyinde, işte bu dönemeçten sonra tabii ki çalışmalarında yine siyasal iktisada dair, işte sosyolojik vesaire analizler var ama benim de biraz hani inci diye tanımlayabileceğim bazı pasajlar var. Bunları aslında Walter Benjamin'in kavramıyla dünyevi işrak diye çevirebiliriz Türkçe. Yani işrak da biraz tasavvuftan alabiliriz. Yani bir çeşit mistik bir içe doğuş. Yani rasyonel bir aydınlanma değil, biraz daha ilham alarak ve biraz mistik bir boyut içeren bir şey ama bunun dünyevi kısmı işte. Yani onu da biraz daha sekülerleştiriyor Benjamin bundan bahsederken. Dolayısıyla bu dünyevi seküler diye de çevriliyor yer yer ama işraklar vardı. Bunlardan bir tanesi bir peygamberane Marksizm kavramını kullanıyordu. Bunu yarattı aslında Daniel Ben Said çalışmalarında. Alors, mais il faut expliquer le sens que donnait Ben Saïd à prophétique, qui n'est pas le sens habituel d'une prévision de l'avenir. C'est pas ça. Ça, c'est l'oracle grec. L'oracle grec prévoit exactement ce qui va arriver. Hein. Bon, il a dit à Oedipe, bon, vous allez tuer votre père, etc. Ça, c'est l'oracle grec. Mais le prophète de l'Ancien Testament, les prophètes bibliques de l'Ancien Testament, c'est pas ça. C'est quelqu'un qui donne un avertissement. Il dit, voilà la catastrophe qui va arriver si on ne change pas notre mode de vie, si on ne change pas nos gouverneurs, nos rois, etc. C'est-à-dire, c'est un avertissement d'une catastrophe qui peut arriver, mais qu'il faut empêcher par notre action collective. Bu peygamberane Marksizm dediğimiz şeye nasıl bir anlam yüklediğini şey yapmak önemli. Çünkü burada peygamberden bahsederken bir geleceği önceden bilen, bildiren bir anlayış değil. Bu anlayış daha çok Yunan kahinlerinde vardır. Bir kehanettir. Yani neyin kaçınılmaz olarak meydana geleceğini, işte sen babanı öldüreceksin falan gibi. Bu değil bunun bahsettiği. Bu daha çok eskiye ait peygamberinin diyelim ki peygamberane bildirimini ifade ediyor. Bir kehanetten farklı olarak. Burada bir uyarı içeriyor. Bir uyarı. Yani eğer şunu yapmazsak, eğer yaşam tarzımızı değiştirmezsek, eğer kralımızı, yöneticimizi vesairemizi değiştirmezsek işte başımıza gelecek olan felaket budur diyor. Dolayısıyla bir eyleme bir çağrı var. Ancak bir kolektif eylemle birlikte bu felakete doğru gidişi durdurabilirsiniz diye aslında bir uyarı ifade ediyor eski ayetin bu peygamberane şeyleri, bildirimleri. Ce qui correspondait tout à fait à la pensée de Walter Benjamin. Hein? Il y a un texte célèbre de Walter Benjamin. C'est un des fragments qui font partie du livre Rue de Sens Unique, un fragment qui s'appelle justement Avertissement d'incendie. Et là, Benjamin dit, bon, si la révolution prolétarienne n'arrive pas dans les prochaines années, nous allons vers une catastrophe sans précédent de la civilisation européenne. Disons. Voilà. Bu tümüyle Benjamin'in de fikriyatına çok uyuyordu. Bunu çeşitli metinlerinde görebiliriz ama ünlü bir metni vardır. Tek yönlü yol diye Türkçe'de bir iki tane çevirisi var. Yapı Kredi'den bu ismiyle basıldı. Oradaki fragmanlardan biri, bunun adı da Yangın Alarmı. Yangın alarmı, yani tam da işte bir uyarı. Yani eğer proleter devrim meydana gelmezse önümüzdeki birkaç sene içerisinde diyor Benjamin, bu durumda işte bir medeniyetin, Avrupa medeniyetinin bir felaketine doğru sürükleniyoruz anlamına gelir bu diye ifade ediyor. Bon, l'autre illumination profane, si on veut, c'est l'invention, ce qu'on pourrait appeler un marxisme du pari ou un marxisme de l'incertitude.
qui s'inspire de la lecture qui fait Lucien Goldman, le penseur marxiste français, des écrits de Pascal et de l'idée du pari chez Pascal. Bir diğer bu dünyevi işrak dediğimiz şeyi de bir bahis Marksizmi. Yani bahis derken bir iddiada bulunma, geleceğe dair bir iddiada bulunma. Dolayısıyla bir belirsizlik aslında, bir şeyden emin olmamak ama belli bir yön konusunda, belli bir gidişat konusunda iddiada bulunmak. Belli bir yöne Yiğit Bener'in çevirisiyle zar atmak denilebilir. Burada da tabii ki Lucien Goldman'ın Pascal'ın bahis meselesini öne çıkartır. Çünkü Lucien Goldman da kendi Marksizmini biraz bununla inşa etmiştir, bu anlayışla. Burada Pascal'in bahsine tabii gönderme vardır. Lucien Goldman üzerinden geçerek. Bon, ici, Ben Saïd va rompre de façon nette avec ce qu'on pourrait appeler la misère positiviste du marxisme français, des courants dominants du marxisme français, avec cette idée, cette confiance aveugle dans le progrès historique inévitable. Hein. Et c'est en réaction contre cela que Daniel va s'inspirer de certains écrits de Lucien Goldman sur Pascal. Alors, de quoi s'agit-il? Pascal, qui était un croyant, disons un catholique croyant du XVIIe siècle, reconnaissait que on ne peut pas prouver scientifiquement, par de faits objectifs, l'existence de Dieu. On ne peut que parier sur l'existence de Dieu. Donc la croyance, la foi religieuse est fondée sur un pari. Et dans tout pari, il y a la possibilité d'échec et l'espoir de succès. Ve tabii ki bu anlayışla bir Fransa'daki hakim Marksizmin pozitivist sefaletini eleştiriyordu. Yani bir tarihsel gelişmenin kendisine duyulan o kör kaderci güveni eleştiriyordu. Ve dediğimiz gibi Lucien Goldman üzerinden Pascal'a gidiyordu. Pascal da 17. yüzyılın Katolik inançlı bir düşünürü. Ve o da şunu diyordu ki Tanrı'nın varlığını yani bilimsel olarak ispat etmek gibi şansımız yok. Ancak varlığı üzerine bahse girebiliriz. Yani ona dönük bir inanç ancak bir bahsin sonucu olabilir. Ve tabii ki her bahiste olduğu gibi yenilgiye uğrama, kaybetme imkanı olduğu gibi kazanma umudu da söz konusudur. Alors, ce que Lucien Goldman a fait, c'est une réformulation séculière, non religieuse, matérialiste, de cette idée du pari chez Pascal, en écrivant que pour le marxiste, pour le socialiste aussi, l'avenir socialiste de l'humanité, c'est pas quelque chose qu'on peut démontrer scientifiquement, hein, simplement par des arguments scientifiques, économiques, etc. Donc il faut nécessairement aussi, on n'a pas le choix sinon de parier sur l'avenir socialiste. Et comme dans tout pari, il y a ces dangers d'échec et l'espoir de la réussite. Hein. C'était l'idée de Lucien Goldman que Daniel Ben Saïd va reprendre à son compte, mais va la développer beaucoup plus. Hein. Vraiment, Daniel va faire de l'idée du pari un élément central de sa réflexion politique et philosophique. Peki Goldman da, Lucien Goldman da işte bir önemli bir Marksist, aynı zamanda Mikhail Lovin'in de hocası olmuştu. Bu bahis meselesini bu dini boyutundan arındırıp bir şekilde daha seküler, daha maddeci biçimde Marksizme ve sosyalizme uyarlayacaktı. Ne diyecekti? İşte sosyalizmin geleceğini bir takım bilimsel ve ekonomik kanıtlarını ortaya koymak mümkün değildir. Kesin kes. Dolayısıyla bu konuda bir bahse girmek gerekir böyle bir sosyalizmin geleceği konusunda. Burada da tıpkı her türlü bahiste olduğu gibi kazanabiliriz de, kaybedebiliriz de. Ben Said de bu konuyu daha da fazla geliştirecek ve tümüyle kendi Marksizm anlayışının, siyasal anlayışının merkezine oturtacak bu, siyasal tefekkürünün merkezine oturtacak bu bahis problematiğini. Donc, disait Daniel Ben Saïd, l'engagement révolutionnaire n'est pas fondé sur une prétendue certitude scientifique, hein, une garantie
des lois de l'histoire, de la dialectique ou de l'économie, mais l'engagement révolutionnaire, son fondement, c'est un pari rationnel, mais un pari sur l'avenir. Et comme dans tous les paris, il y a ces risques d'échec et l'espoir de la victoire. Donc, disait Daniel, citant Pascal, hein, il faut accepter de travailler pour l'incertain. Les révolutionnaires, c'est quelqu'un qui travaille pour l'incertain. Şunu diyordu dolayısıyla Ben Said bu bahis meselesiyle ilgili devrimci angajmanın kendisi herhangi bir şekilde işte devrimin meydana geleceği, sosyalizmin tarihin sosyalizme doğru evrileceğine dair kesin kurallara dayanamaz. Yani tarihin yasalarına, işte diyalektiğe, ekonomiye vesaire falan. Bunun için evet bir bahse ama rasyonel bir bahse girmek. Yani üzerine akıl yürütülmüş bir bahse girmek, gelecek konusunda bir bahse girmek gerekir ve burada Pascal'ı da şey yaparak, anarak, onun kavramını da kullanarak devrimci faaliyetin kendisi belirsiz olana dönük çalışmak, çaba göstermektir der. Bien entendu, souligne Daniel, le marxiste ne se limite pas à parier. Hein? Il engage une action, hein? C'est un pari sur l'action, et action qui est fondée sur une stratégie, n'est-ce pas? C'est-à-dire le pari, c'est pas un vœu pieux, mais c'est un engagement dans une stratégie révolutionnaire qui vise à la transformation, mais qui est une action collective, mais dans laquelle il n'y a pas de certitude. Dolayısıyla şunu da ekliyordu. Marksizm tabii ki sadece bir bahse girmekle alakası yok. Yani öyle bir bedavadan bir bahis değil. Eyleme geçmeyi gerektiriyor. Eyleminizin sonuçları üzerine bahse giriyorsun. Dolayısıyla bir stratejik tasavvur ufku olması gerekir. Böyle safi yani bir dilek değildir yani buradaki bahis. Tam da eyleminizi devrimci bir stratejinin içine oturtmaktır diyor. On peut dire que l'idée de révolution, le principe révolutionnaire, l'horizon révolutionnaire, la stratégie révolutionnaire, le parti révolutionnaire. Bon, la révolution est au cœur de toute la réflexion de Ben Saïd, que ce soit sur l'économie, sur l'État, sur la littérature, sur la religion, sur quoi que ce soit. C'est toujours l'horizon, c'est toujours la révolution prolétarienne, la révolution socialiste, la révolution communiste. Ve dolayısıyla hani bahsederken devrimci ufuk, devrimci parti, devrimci strateji vesaire bütün akıl yürütmesinin, fikriyatının merkezinde devrim var. Yani bu ekonomiden de bahsederken, siyasetten de, dinden de bahsederken ufku her zaman devrim ufkudur. Bon, mais on peut se poser la question, comment on peut définir la révolution? Et là, je vais faire un petit détour par Walter Benjamin. Je vais citer un texte, peut-être que vous connaissez, sans doute, que je ne suis pas sûr que Daniel Ben Saïd le connaissait, en tout cas je ne pense pas qu'il l'ait cité. C'est un texte que Benjamin a écrit et qui figure dans le... C'est un petit passage, une phrase, hein, c'est une phrase en réalité, qui figure dans les notes préparatoires pour les thèses. Ça ne fait pas partie du corpus des thèses sur le concept d'histoire, mais ça fait partie des notes préparatoires. Comme vous savez, ces derniers textes de Walter Benjamin, écrits peu avant son suicide à la frontière espagnole, en 1940, bon, ces textes, c'est un peu son testament philosophique, écrit à un moment tragique, à un moment où, pour citer la belle expression de Victor Serge, il faisait minuit dans les siècles. 1940. Dedik ya işte devrim bütün her meselenin merkezinde bulunuyordu Ben Said için. Bu devrimi nasıl tanımlayabiliriz? Bu konuda bir tekrar Benjamin'den geçerek bir şeyler söylemek istiyorum. Bu aslında kısa bir cümle ve Daniel bu cümleyi bilmiyor da olabilirdi. Rastlamadık. Demin de konuştuk hatta. Yani Benjamin kitabında da rastlamadık. Bilmiyor olabilir. Çünkü bu küçük bir cümle tezleri
de değil, yani tarih kavramı üzerine tezler dediğimiz bir çeşit Walter Benjamin'in siyasal felsefi, pardon o felsefi dedi, vasiyetini oluşturan ve tam intihar etmeden önce 1940'ta, yani Victor Serge'in o güzel ifadesiyle asrın gece yarısıyken zaman İspanya sınırında, Fransa'nın İspanya'ya geçmeye çalışırken intihar etmeden önce yazdığı bu tarih kavramı üzerine tezlerin içinde değil, hazırlık notlarında bulunan bir cümledir bu. Alors, cette phrase, comme je dis, vous la connaissez puisqu'elle inspire le titre de votre beau site. Voilà ce qu'il dit Benjamin. Marx définissait les révolutions comme les locomotives de l'histoire. Mais peut-être il faut voir la chose d'une façon un peu différente. Peut-être que les révolutions, c'est le frein d'urgence qui étire l'humanité. Hein, voilà la citation. Je ne me rappelle pas si Daniel Ben Saïd cite ou non ce passage, mais je pense qu'il est tout à fait dans l'esprit de son œuvre. Okuyacağım pasajı muhtemelen biliyorsunuzdur çünkü İmdat Freni sitesine de ilham vermiş olan metindir. Benjamin diyor ki Marx bir yerlerde devrimlerin tarihin lokomotifi olduğunu söylerdi. Fakat belki de olayları başka bir gözle, olayları başka bir şekilde bakmak gerekir. Belki de devrim tarihin insanlığın imdat frenini çektiği, tarihin gidişatını durdurmak için imdat frenini çektiği eylemin kendisidir der. Alors, je ne me rappelle pas hein, si Daniel cite ou pas cette phrase, mais je pense qu'elle correspond à son esprit. Et je pense que cette formule de Walter Benjamin est d'une incroyable actualité aujourd'hui, hein, 2020, 21e siècle. Peut-être pas sous une forme qui est celle qu'il a pensée, lui, dans ces moments, mais je pense qu'elle est très, très actuelle pour notre époque. Pourquoi? Parce que nous sommes tous des passagers dans un train. Et ce train s'appelle civilisation industrielle capitaliste moderne. Eh bien, ce train est un train suicide. Pourquoi? Parce qu'il marche à une vélocité croissante vers un abîme qui s'appelle catastrophe écologique, changement climatique, etc. Tam hatırlamıyorum gerçekten Daniel bu cümleyi zikrediyor ama ruhuna çok da uygun esasen. Ve ama bu cümlenin, yani bu alegorinin aslında 2020'de bugün 21. yüzyıldaki durumumuz çerçevesinde son derece güncel olduğunu düşünüyorum. Çünkü hepimiz aslında bir tren içerisinde birer yolcuyuz. Bu trenin adı modern kapitalist sanayi medeniyettir. Ve bu bir intihar treni. Çünkü hızla bir uçuruma doğru gidiyor ki bu uçurumda ekolojik felaket ve iklim krizini ifade ediyor. Donc, la tâche pour notre génération, Walter Benjamin disait, à chaque génération est donnée une faible force messianique. Traduction matérialiste, une faible force révolutionnaire. Mais elle existe, cette force. Hein. Il faut pouvoir l'exercer et donc il faut mener le combat pour arrêter ce train suicide avant qu'il soit trop tard. Il faut mener la lutte pour tirer les freins d'urgence pour arrêter ce train. Ve tabii ki bu kuşağımız açısından son derece önemli bir görev. Benjamin derdi ki her kuşağa zayıf da olsa mesiyanik bir güç bahşedilmiştir. Tabii ki bunu maddeci bir anlayışla tekrar yorumlarsak devrimci bir güç bahşedilmiştir her kuşağa. Dolayısıyla bu gücü de kullanmamız lazım. Ne için kullanmamız lazım? Bu intihar trenini durdurmak için, imdat frenini çekmek için ve felakete gidişatı engellemek için. Donc, la révolution, c'est tirer le frein d'urgence. La révolution socialiste, la révolution éco-socialiste, nous dirions aujourd'hui, parce qu'il s'agit en même temps d'un enjeu social et écologique. Et eh bien, dans notre lutte pour arrêter ce train suicide de la civilisation capitaliste, bon, c'est un combat
où nous n'avons aucune certitude de vaincre. Hein, nous n'avons aucune certitude que nous pourrons effectivement empêcher la catastrophe. Hein. Mais, comme disait Bertolt Brecht, et j'aime beaucoup cette formule, celui qui lutte peut perdre, mais celui qui ne lutte pas a déjà perdu. Dolayısıyla devrim, yani imdat freni bu bir devrimdir. Yani sosyalist devrim, imdat freni çekmek, devrimi gerçekleştirmektir. Bu sosyalist devrim veya bugün ekososyalist devrim diyebiliriz. Çünkü karşımızdaki meydan okuma hem toplumsal hem de ekolojik çaptadır, çerçevededir, niteliktedir. Dolayısıyla bu intihar trenini durdurmak gerekir. Bu kapitalist medeniyetin intihar trenini durdurmak gerekir. Ama bu mücadele içerisinde herhangi bir kazanma garantimiz söz konusu değil. Felakete durduracağımıza dair bir kesinliğimiz, bir emin olma durumumuz söz konusu değil. Burada da Bertolt Brecht'in çok sevdiğim bir cümlesini zikredeceğim. Mücadele eden kaybedebilir ama mücadele etmeyen zaten kaybetmiştir der. Et donc nous n'avons aucune certitude hein, que nous pourrons réaliser cette tâche urgente d'arrêter la course suicide du train de la civilisation capitaliste. On ne peut que parier sur cette possibilité. Mais, comme dirait Daniel Ben Saïd, il ne suffit pas de parier, il faut s'organiser et préparer une stratégie pour réaliser cet objectif. Voilà, merci beaucoup. Arkadaşlar hepiniz anlıyorduysanız boşuna şey yapmasaydık, yani yorulmasaydık. Dolayısıyla evet, yani bir kesinlik yok bu sonucuna dair bu mücadelenin. Bu treni durdurabilecek miyiz, durduramayacak mıyız kesin bir şey yok ama bu konuda bahse girmemiz lazım. Ama tabii bahse girmekle yetinmeyeceğiz ve Ben Said'in söylediği gibi bahse girmek aynı zamanda örgütlenmek ve bu yönde bir strateji oluşturmayı gerektirir der diye bitiriyorum dedim. Sorulara geçebiliriz, yorumlara. Evet. Moira. Est-ce que c'est quoi les risques de la personnification? C'est quoi les risques de la personnification de la révolution? On ne parle... par exemple, on dit qu'on ne doit pas... Beklemek, attendre. On ne doit pas attendre un messian, une révolution messianique, mais on parle de la révolution comme, par exemple, quand on parle de le livre Moi, la révolution, par exemple. Il a deuxième... can I speak in English? Yeah. Okay, cool. What are the risks of the personification, of talking of revolution, of a revolutionary process, I mean, of history, in terms of subject? Second, if we look at the catastrophic prophecy, always from a dystopian point of view, isn't it time to go back to Thomas More, to think more of history in utopian terms, not only to call to action through catastrophic prophecy, but also let's call to action for a better future. Bien. Alors, première chose, c'est que les révolutions, comme disait Léon Trotsky, c'est l'irruption de masses dans l'histoire. Hein? C'est quand une masse énorme de la population, des gens qui d'habitude ne font pas de politique, ne s'intéressent pas, ne connaissent pas, soudainement, ils sont en action, ils sont dans la rue, ils s'organisent, ils agissent. Bon, c'est ça la révolution. Hein? Donc c'est une action collective dans laquelle le rôle principal, c'est les masses anonymes. Hein? C'est madame, monsieur, tout le monde hein, qui participe. Bon. Cela dit, en même temps, il est vrai que dans les révolutions, il y a
de personnes qui vont jouer un rôle historique important. Bon, on sait, dans la Révolution russe, évidemment, Lénine, Trotsky, etc., ont joué un rôle très important. Mais en dernière analyse, dit Trotsky, Lénine, moi-même, etc., bon, tout seul, on n'aurait pu ne faire rien du tout, hein, s'il n'y avait pas cette énorme mobilisation populaire de travailleurs, de prolétaires, de jeunes, de soldats, etc., venus d'en bas. C'est elle qui a fait la révolution. Donc je pense que c'est une idée très juste. Maintenant, dans la tradition messianique juive, le Messie, c'est une personne qui apporte la rédemption, le salut. Hein. Mais Walter Benjamin, d'une part, et évidemment Daniel Ben Saïd, sont des hérétiques par rapport à cette tradition messianique, religieuse, juive, etc. Pour eux, le sujet messianique, le sujet révolutionnaire, ce n'est pas un individu, un sauveur suprême, non, mais c'est une tâche collective, une tâche des classes subalternes, du peuple, des combattants, etc. Donc, c'est un messianisme collectif, si on veut, hein, et pas personnifié en un sauveur suprême. Parce que, comme dit la lettre de la chanson que tous les révolutionnaires connaissent, ni Dieu, ni César, ni tribun, il n'y a pas de sauveur suprême, hein, que ce soit le Messie ou le chef révolutionnaire. Hein. Donc, et c'est pour ça qu'il y a cette phrase curieuse de Benjamin qui dit à chaque génération est donnée une faible force messianique. Donc le Messie, c'est qui? C'est nous tous. Hein? Nous tous sommes les Messies. Hein? Nous tous avons une tâche messianique, c'est-à-dire révolutionnaire, à réaliser. Donc voilà pourquoi, même s'il y a évidemment des individus qui jouent un rôle important, un rôle dirigeant, etc., mais les individus, pour important qu'ils soient, les chefs, etc., ne peuvent pas faire une révolution. Et le livre de Ben Saïd, Moi, la révolution, le moi n'est pas un individu. Hein? Ce n'est pas Robespierre, ce n'est pas Saint-Just. Non, la révolution française, c'est la révolution. Hein? Les peuples révolutionnaires. Hein? Et quand le moi qui parle dans le livre, c'est la révolution. Hein? C'est le mouvement révolutionnaire des grandes masses du peuple français. Kısaca aslında devrimin kişiselleştirilmesinin problemleri ne olabilir? Yani çünkü bir yandan mesihçilikten bahsediyor. Hani Mesih beklenen bir kişi vesaire, işte ben devrim derken deminki kitabından bahsediyor, 89'da çıkan Fransız devrimi üzerinde kitabı. Hani böyle devrimin kişiselleştirilmesinin sorunları nelerdir gibi bir şey sordum Moira galiba, değil mi? Şimdi birkaç yerden cevap verdi. Toparlamaya çalışacağım. Kusura bakmayın, hepsini giremeyebilirim. Burada Fransızca zaten herkes biliyor anladığım kadarıyla, dolayısıyla sıkıntı yok. Abi ne, herkes alkışladı adam konuşunca. Şimdi tabii ki öncelikle şöyle bir şeyle girişim dedi. Troçki'nin Rus Devrim Tarihi kitabında devrimler bahsederken devrimin kitlelerin tarih sahnesine dahil olması, zuhur etmesi, oraya ne deriz, akması gibi çeşitli kelimeler kullanabilir. Hiçbiri tam şey yapmıyor bence, tekabül etmiyor ama kitlelerin tarihi sahnesine dahil olması, ortaya çıkması gibi bir ifade kullanılıyor. Dolayısıyla yani bu kitleler dediğimiz ne? Siyaset yapmayan, normalde hayatta siyaset yapmayan insanlar. Ama bir anda bu insanlar çeşitli nedenlerden dolayı sokağa çıkarlar, örgütlenmeye başlarlar, kolektif bir çaba, bir mücadele içerisine girerler. Dolayısıyla birinci rol öncelikle bu anonim kitlelerdedir. Yani bayan ve bay o sırada kullandığı herkestir. Yani hepimizdir demek istiyor. Tabii ki devrimde der Troçki önemli öne çıkan bazı kişiler olmuştur. Tabii ki Lenin ve ben burada yani Rus devriminde özellikle bu önemli iki şahıs vardır ama ikimizde kitlelerin bu müdahalesi, tarihe müdahalesi olmasaydı yani halkın, proleterlerin, askerlerin vesaire bu seferberliği, devrimci seferber oluşu söz konusu olmasaydı herhangi bir şey de yapamazdık der
diyor bir ilk şey olarak, yanıt olarak. Ondan sonra tabii ki Mesihçilikten, yani Yahudi, klasik Yahudi Mesihçiliği geleneği içerisinde tabii ki Mesih bir kişi, yani kefareti getirecek olan, selameti getirecek olan, kurtuluşu getirecek olan bir kişidir. Bir çeşit üstün kurtarıcıdır. Ama tabii ki Ben Yemin'in ve Ben Said'in dediğimiz gibi daha heretik, daha rafızi ve zındık bir anlayışa sahip oldukları için onlar için özne tabii ki bir üstün kurtarıcı değil, kolektif bir öznedir. Yani Mesih dediğimiz şey bir kolektif bir o işte her kuşağa bahşedilmiş olan devrimci güç veya mesyanik güç ifadesinde de bu billurlaşır. Dolayısıyla gibi bir şeyler söyledi. Sonra dolayısıyla hepimiziz yani bu dedi. Ondan sonra son olarak ve şeyde de tabii ki yani en önde rol alanlar dediğimiz gibi kitlelerdir ve ben devrimde de bahseden, ben diye konuşan devrimin önderleri vesaire, Robespierre değil, bir şey değil. Devrimci halk kitleleri, devrimin kendisi, demin de hani ben vurgulamıştım, devrimin kendisi ben diye konuşur. Dolayısıyla burada bir kişiselleştirmeden ziyade kitlelerin kendisinin konuşması gibi bir şekilde sunulmuştur. Devrimin kendisinin konuşması gibi sunulmuştur diye söyledi. Eksik bir şey kaldıysa bilmiyorum. Böyleydi. Ve daha devam ediyormuş. Dans les années 80, si je me rappelle bien, Daniel et moi avons visité la Colombie et nous avons rencontré des militants révolutionnaires colombiens, dont un militant noir qui s'appelait Roberto Mackenzie, si je me rappelle bien. Et bon, quelques années plus tard, les années 90 ou 2000, je ne me rappelle plus, ce militant a été assassiné par des paramilitaires. Et Daniel a écrit un très beau texte sur lui, un hommage à lui, en disant que la lutte collective et la révolution, c'est l'effet de anonymes. Qui connaissait Roberto Mackenzie, ce militant noir qui a dédié toute sa vie à la révolution et qui a été assassiné, à part un petit cercle d'amis, de camarades, c'était un anonyme. Voilà, ce sont ces anonymes-là qui font l'histoire, qui font les révolutions. Et je pense que c'est une leçon très importante. 80'li yıllarda Daniel'le ben Kolombiya'ya gitmiştik ve orada çeşitli devrimci militanlarla karşılaştık. Onlardan bir tanesiyle siyah bir militandı. Roberto Mackenzie dedi. Öyleydi ismi galiba dedi. Sonra bu devrimci militan 90'lı veya 2000'li yıllarda katledildi paramiliter güçlerce. Ve Daniel çok güzel bir metin yazdı. Çok dokunaklı bir metin yazdı onunla ilgili ve orada işte devrim anonimlerin eseridir dedi. Kim tanırdı Roberto Mackenzie'yi, yani kendi örgütü ve yakın çevresi dışında? Hayır, ama böylesi insanların mücadelesiyle, böylesi anonim sayılabilecek, tarihte belki de böyle yer etmemiş insanların, bunları ben katıyorum, eseridir esasen devrim diyordu ve bu çok önemli bir dersti bence. Bien. Sur la deuxième question, je suis tout à fait d'accord avec vous. C'est-à-dire, je pense qu'un mouvement d'émancipation, un mouvement de libération, un mouvement révolutionnaire ne peut pas exister s'il n'a pas un projet, s'il n'a pas une utopie, s'il n'a pas une vision alternative de la société, de la vie. Je pense que c'est fondamental. Et là, bon, on avait une discussion avec Daniel qui s'est méfié du mot utopie. Il voyait dans l'idée d'utopie des rêves sans fondement, des constructions arbitraires sur l'avenir, enfin des idées sans consistance. Donc, il insistait toujours que l'essentiel pour un mouvement révolutionnaire, c'est la stratégie. C'est la stratégie. Et bon, je pense qu'il a raison, la stratégie c'est essentiel. Mais pour moi, la stratégie n'est pas du tout contradictoire avec l'utopie, parce que la stratégie, c'est en fonction d'un objectif, d'un but qui est la révolution. Mais la révolution, pour faire quoi? Pour jeter les fondements d'une nouvelle société, d'une nouvelle civilisation, d'une nouvelle forme de vie commune, d'un nouveau rapport à la nature, à l'environnement,
à la planète, à notre maison commune. Bon, donc je pense que l'utopie, c'est un ingrédient indispensable de tout vrai mouvement émancipatoire. Bu konuda evet, ikinci soru hakkında tamamen hemfikirim sizinle diyor. Yani her özgürlükçü hareketin, her devrimci hareketin aslında bir tasarımı, bir projesi olması lazım, bir ütopyası olması lazım. Alternatif bir yaşam tasavvuru olması gerekir. Daniel'le bu konuda bir tartışmamız, ayrışmamız vardı. Tartışmaları da vardı. O biraz ütopya kavramına biraz temkinli yaklaşıyordu. Çünkü ütopyayı biraz fazla böyle keyfi bir takım tasarımlar, biraz hayaller, biraz fazla uçuk şeyler, hayaller olarak görüyordu ve esas olan stratejidir, devrimci stratejidir diye söylüyordu. Esasen yani stratejiye bütün vurgusu buradaydı. Ben ise ne diyordum? Ya bunun karşıt şeyler olmadığını aslında bu stratejiyle Ütopya'nın. Çünkü evet, devrim için bir stratejiye ihtiyacımız var ama bu strateji devrimi gerçekleştirmek ve ne yapmak için yeni bir yaşam, yeni bir hayat biçimi, yeni bir toplum, alternatif bir toplum kurmak için, ortak bir yaşam kurmak için doğayla, ortak evimiz olan bu gezegenle birlikte farklı bir ilişki biçimi kurmak gerektiğini söylüyordum. Dolayısıyla stratejiyle bu birbirini dışlamıyor, tam tersine tamamlıyor diye düşünüyordum. Dolayısıyla bence Ütopya her türden devrimci mücadelinde vazgeçilmez bir malzemesidir diye düşünüyor. Je voudrais dire aussi un mot sur Thomas More, hein, que vous avez mentionné. Thomas More, c'est vraiment un personnage extraordinaire. C'est un martyr parce qu'il a été décapité par les rois d'Angleterre. Il était chancelier d'Angleterre, mais il est entré en contradiction avec les rois, pour des raisons religieuses d'ailleurs, et il a été décapité. Donc, et il a été canonisé par l'Église catholique. Donc c'est un saint martyr de l'Église catholique, Saint Thomas More. En même temps, il est un martyr du communisme, un précurseur du communisme, auquel et son nom figure dans une stèle, une pierre en marbre, disons, édifiée peu après la Révolution russe, vers 1918-19, avec le nom des précurseurs du communisme, hein, des précurseurs de la Révolution russe, si on veut. Et parmi les premiers noms qui apparaissent dans cette liste, il y a Thomas More. Hein. Donc c'est à la fois un martyr de l'Église catholique et un martyr du mouvement communiste. Bon, et Thomas More, son livre, c'est à la fois une critique, une première critique radicale du capitalisme, des origines du capitalisme, de ce que Marx appelait l'accumulation primitive. Bon, Thomas More, dans son livre, en fait une critique radicale de la façon dont les propriétaires fonciers expulsaient le paysan, le remplaçaient par du bétail, hein, dans un processus d'accumulation primitive du capital. Bon, donc ça c'est le premier aspect, la critique du capitalisme. Et l'autre aspect évidemment c'est l'utopie, hein, l'utopie, une île où les gens vivent dans une société harmonieuse. Bon, l'utopie proprement dite de Thomas More, évidemment, elle est dépassée. Bon, c'est vu avec des yeux du XVIe siècle. Elle n'est pas très démocratique pour commencer, c'est un régime assez autoritaire. Mais le plus important, c'est l'idée même d'utopie, hein, ou topos, c'est-à-dire quelque chose qui n'existe pas encore. Hein. Quelque part, elle n'existe pas encore, mais c'est un projet, c'est une vision, c'est une proposition, c'est un rêve. Bon, donc l'idée d'utopie est formulée, disons, avec ces concepts pour la première fois par Thomas More. Bir de Thomas More'dan da söz etmiştiniz sorunuzda, onunla ilgili kısa bir şey söyleyeyim. Thomas More, hayır şöyle, aslında tabii ki yani Ütopya'nın öncüsü vesaire ama aynı zamanda bir şehitti. İngiliz şansölyesiydi ve kralla ters düştüler ve kafası uçuruldu. Dolayısıyla bir şehit ve şey tarafından da Katolik, dini bir tartışmadan kaynaklı zaten bir problem olmuştu. Ve Katolik kilisesi tarafından sahiplenildi ve Katolik kilisesinin bir şehidi olarak sayıldı. Ama aynı zamanda komünizmin de bir şehidi olarak sayılıyor. Hatta Ekim devriminin ardından 1918-19 gibi bir mermer bir ne deniyor ona? Mermer bir
neyse mermer bir taşın üzerine çeşitli devrimin lahiyetin üzerinde devrimin öncülerinin ismi yazılıyordu ve onlar içerisinde Rus devriminin öncülerinin ve ölenlerin arasında da Thomas More'un adı da vardı. Dolayısıyla hem Katolik kilisesinin hem komünizmin bir şeyiydi sayılıyor. Ama Ütopya meselesine tabii gelirsek, yani kitabına da gelirsek, aslında Thomas More'da çok önemli bir kapitalizmi veya kapitalizmin ilk kökenlerinin, yani Marx'ın ilksel birikim dediği şeyin, ikisi de kullanılıyor, kusura bakmayın, kökenlerinin radikal bir eleştiri söz konusu. Yani toprak sahiplerini, köylüleri yerlerinden kovup onun yerine hayvanları yerleştirilmesi noktasında çok radikal bir eleştiri, kapitalizmin kökenlerinin eleştirisi, ama aynı zamanda ütopya kavramının kendisinin ortaya çıktığı açısından da çok önemli. Çünkü burada bir uyum içerisindeki bir alternatif toplum modeli var. Tabii ki biraz miadı dolmuş bir alternatif bu. Yani 16. yüzyıldan kalma. Dolayısıyla pek de demokratik olmayan, gayet de otoriter olan sayılabilecek bir bir toplum tasavvuru. Ama utopos, yani olmayan yer açısından ilk defa ütopya kavramını şeyimize sokma, dilimize, tasavvurumuza sokması açısından da son derece önemli bir rolü vardır. Oui. À l'époque de Thomas More, XVIe siècle, c'est l'époque de grandes découvertes de navigateurs, la découverte des Amériques, etc. Et donc, l'utopie est située dans un ailleurs spatial, géographique. C'est-à-dire, utopos, c'est dans aucun lieu, mais c'est un lieu imaginaire. Donc, l'utopie est spatiale. À partir du XVIIIe et surtout du XIXe siècle, l'utopie change. Elle cesse d'être une île, un endroit, un lieu vers lequel on peut voyager et on va trouver ce monde idéal, pour se situer dans le temps, dans la ligne temporelle, dans l'avenir. Donc l'utopie passe à être située dans l'avenir. Et ça, c'est le socialisme utopique du 19e, mais aussi le marxisme. Dans le marxisme aussi, l'utopie communiste, elle est située dans l'avenir. Voilà. Bir de tabii ki Thomas More'un Ütopyası'nın yazıldığı 16. yüzyıla baktığımızda tabii ki bu keşifler dönemi, Amerika'nın keşfi, gemicilerin çeşitli bölgeleri, kıtaları keşfinin dönemi. Dolayısıyla ütopya, hani var olmayan yer, ama bu ütopya daha çok mekansal bir düzlemde yer alıyor. Coğrafi, yani uzakta bir yerde var olan bir hayali bir ada, ama yani seyahat edersek gidebileceğimiz gibi yapılan bir ada bu, gösterilen bir ada. 18 ve 19. yüzyılla birlikte bu mekansal düzlemden zamansal bir düzleme taşınıyor. Artık gelecek meselesi devreye giriyor. Dolayısıyla artık seyahat ederek gidilebilecek bir yer değil, zaman içerisinde gelecekte bulunan bir ütopya. Bu da tabii ki 19. yüzyılın ütopik sosyalizmleri açısından geçerli, ama Marksizm içerisinde de, yani komünist toplum tasavvuru da geleceğe yerleştirilen, atfedilen bir ütopya, bir toplumsal tasavvur biçimidir. Mutlucan. Vous et Daniel, qu'est-ce que vous pensez sur le problème du passage moment utopique au passage moment stratégique? Çevireyim mi? Yani bu Daniel'le aranızdaki ayrımı biraz daha netleştirmek açısından siz ne düşünüyorsunuz? Ütopik uğraktan stratejik uğrağa geçiş konusunda. Oui. Bon, disons que Daniel, comme je dis, il s'est méfié du concept d'utopie. Il s'est méfié des mouvements qu'il caractérisait comme utopiques, c'est-à-dire qui passaient leur temps à imaginer comment pourrait être un monde plus écologique, ou plus social, ou plus démocratique, etc., à la place de se consacrer aux tâches de la lutte aujourd'hui en vue de changer le monde. Donc c'était un peu ça, son attitude de méfiance envers l'utopisme. Mais dans certains passages, il critique ce qu'il appelle l'utopie dans le mauvais sens du mot. C'est-à-dire un mauvais sens du mot. Quand on dit utopique, c'est un rêve irréalisable, sans rapport avec la réalité. Donc, il semble admettre qu'il y a un bon sens du mot utopique. Et le bon sens du mot, bon, il ne le développe pas, mais
implicitement, ça serait, disons, un projet d'avenir qui se fonde sur la réalité et sur le combat d'aujourd'hui et sur la stratégie. Hein. Donc, voilà un peu la différence entre l'utopie comme un rêve inconsistant et l'utopie qui serait le produit d'une, disons, d'une pensée stratégique. Hein. Je pense que c'est ça. Bon, sur ça, je suis d'accord. Hein, je suis d'accord que l'utopie ne peut pas exister sans stratégie, mais j'insisterai peut-être plus que lui que la stratégie n'a pas de sens si elle n'est pas orientée vers un horizon utopique, qui est dans le cas du marxisme, c'est le communisme ou, si on veut aujourd'hui, l'éco-communisme. Hein. C'est un terme que Ben Saïd utilise, hein, l'éco-communisme. Hein. Donc je pense que, disons, il y a une différence d'accent, hein, différence de ce qu'on insiste plus. Il y a une différence dans le sens qu'il se méfie d'une façon générale de ce qu'il appelle les utopies. Mais disons, en dernière analyse, bien sûr, il est d'accord que la stratégie, c'est la stratégie en vue d'un objectif qui est le communisme. Bon, voilà, donc sur ce point, on était quand même d'accord. Evet, dediğim gibi ütopya konusunda yani oturup da böyle sadece geleceğin nasıl olabileceğini hayal eden işte ekolojik bir toplumun daha toplumsalcı bir yaşam tarzını vesaire nasıl olacağını hayal edenlere karşı temkinliydi. Yani bütün bunları yaparken aslında bir şekilde mücadeleyi örgütlemekten kaçan, mücadeleyi örgütlemek yerine hayal etmeyi tercih eden insanlardan kaçınırdı. Ama bir yerde bir metninde kötü anlamıyla ütopya diye geçiyor. Dolayısıyla burada aslında iyi anlamıyla bir ütopya olacağını da belirtmiş, vurgulamış oluyor ama dediğim gibi bunu çok fazla geliştirmiyor. Dolayısıyla ama yani doğru anlamda bir ütopyanın, iyi anlamda bir ütopyanın daha gerçekliğe, aslında ayakları gerçekliğe basan, kökleri gerçekliğe biraz inen, bu kısmını ben biraz şey yaptım artık, bir anlayış olduğunu kabul ediyordu. Ben de evet onunla bu konuda hemfikirim aslında. Yani ben tabii ki stratejinin gerekli olduğunu, devrimci stratejinin, ama tam da işte bir ütopik bir ufkun olması gerektiğini, bu konuda aslında hemfikir olduğumuz nokta. Çünkü o da özellikle ekokomünizmden bahsederken kendi icat ettiği hatta bir kavram kullandığı dedi ama icat ettiği esasen burada da aslında bir ütopik bir ufuk var. Yani stratejiyi, devrimci stratejiyi de böyle bir ufka göre tasarlamak ve ortaya koymak gerekir. Dolayısıyla şunu söylemek gerekir ki yani mesele daha çok bir vurgu farkıydı aramızda. Ama yani ben daha ütopyanın gerekliliği konusunda vurgu yapıyorum. O da devrimci stratejinin gerekliliği konusunda ama çok ciddi bir kopukluk bu noktada yok esasen. Vous connaissez sans doute les textes d'Engels du socialisme utopique au socialisme scientifique. Bon, je pense que Daniel, jusqu'à certains points, partageait cette vision traditionnelle, classique, disons, du marxisme, que la vision utopique du socialisme, ça appartient au passé. Hein. Mais, donc, il préférait parler de sociétés sans classe, des sociétés communistes, des sociétés émancipées du capitalisme, etc., plutôt que parler d'utopie. Hein. Bon, ça c'est sa sensibilité à lui. Moi, personnellement, j'étais influencé par exemple par un penseur comme William Morris, qui était un penseur marxiste libertaire, disons, anglais, de la fin du 19e siècle, qui a écrit un roman utopique très beau qui s'appelle Nouvelles de nulle part. Hein. C'est un peu comme Thomas More, hein, Utopos, nulle part. Hein. Nouvelles de nulle part, qui est une espèce d'utopie communiste, écologique, anarchiste, tout ça à la fois de l'avenir. Hein. C'est un très beau livre. Et donc je pense qu'il faut, comment dire, il faut récupérer pour la tradition marxiste le concept d'utopie, hein, en lui donnant un sens nouveau qui est évidemment pas celui du socialisme utopique du 19e siècle, mais lui donnant le sens d'une utopie concrète, c'est le terme de Ernst Bloch, une utopie concrète, une utopie matérialiste, une utopie marxiste. Et Ernst Bloch, c'est un des penseurs marxistes importants du XXe siècle qui a récupéré, si vous voulez, ou
réintroduit le concept d'utopie dans la théorie marxiste. Evet, yani hepiniz ütopik sosyalizm ve bilimsel sosyalizm metnini bilirsiniz, Engels'in. Biraz Ben Said'de biraz bu anlayışı paylaşıyordu. Yani biraz daha geleneksel, daha klasik bir ütopya anlayışı, ütopyayı daha çok bu anlayış çerçevesinde görüyordu. Yani biraz geride kalmış bir takım hayaller olarak görüyordu. Dolayısıyla daha çok sınıfsız toplum, işte komünizm, kapitalizmden kurtulmuş toplum vesaire gibi kavramları kullanmayı tercih ediyor. Onun hassasiyeti daha çok bu yöndeydi. Ben ise mesela William Morris gibi bir 19. yıl İngiliz liberter, anarşizan, marksisti olan bir yazar olan William Morris'ten daha fazla etkilenmiştim. Onun Hiçbir Yerden Haberler isimli bir kitabı vardır. Türkçe'de basıldı. Ve burada da bir çeşit ekolojist, komünist, anarşist bir toplum tasavvuru söz konusu. Ben daha çok böyle bir anlayıştan diyelim ki yani beslendim ve ilham aldım. Dolayısıyla bence Marksizmin kendisinin ütopya kavramını tekrar kendisinin kılması, tekrar kendi teorik gövdesinin içerisinde dahil etmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki onu dönüştürerek, ona yeni bir anlam katarak, onu somut bir ütopya olarak tasvir ederek, Ernest Bloch'un söylediği gibi maddeci bir ütopya olarak tasvir ederek, tanımlayarak dahil etmesi gerekir. Ernest Bloch 20. yüzyılın önemli Marksist düşünürlerinden biri. O ki tam da işte ütopya kavramını bu Marksist teorik gövdeye tekrar sokmuş olan, ütopya konseptini sokmuş olan insandır, düşünürdür. Si vous ouvrez un dictionnaire sur le mot utopie, vous trouverez image idéalisée, impossible à réaliser. Hein? C'est la définition classique de l'utopie. Mais qui est capable de dire quelle proposition est possible ou impossible à réaliser? Si on avait demandé au XVIIe siècle, est-ce que c'est possible d'abolir l'esclavage? La plupart des gens diraient, mais non, c'est impossible, l'esclavage existe depuis toujours. Si quelqu'un aurait dit au XVIIe siècle, et si on supprimait la royauté pour établir une république, on aurait dit non, mais ça c'est un rêve impossible, pas, etc. Donc, comme disait, je pense, Victor Hugo, les utopies d'aujourd'hui peuvent devenir les réalités de demain. Hein. Bon, donc je pense qu'il faut prendre une autre définition d'utopie, qui est celle d'un sociologue, Karl Mannheim, auteur d'un livre très intéressant qui s'appelle Idéologie et utopie. Et Karl Mannheim définit l'utopie comme l'ensemble d'idées, de sentiments, de valeurs et de propositions qui sont subversives par rapport à la réalité existante. Voilà, l'utopie, c'est cet ensemble d'idées, de sentiments, de valeurs qui sont subversives par rapport à la réalité établie. Contrairement à l'idéologie qui est l'apologie du statu quo, de la réalité telle qu'elle existe. Ça me semble la définition la plus intéressante d'utopie. Herhangi sözlüğü alıp bakarsanız ütopya maddesine gerçekleştirilmesi imkansız, idealleştirilmiş imajlar çıkar, tanımı çıkar. Genelde klasik olan tanım budur. Peki kim neyi gerçekleştirip ve hangi önerilerin gerçekleştirilebilir olup olmadığına dair karar verebilir? 17. yüzyıla gitseydik ne yapıyorduk? Mesela köleliğin kaldırılacağını söylesek insanlara, kaldırılması mümkün olduğunu, kimse bu hemfikir olmazdı. Yani tarihten beri var kölelik derlerdi. Veya işte krallığı ortadan kaldıracağız ve yerine cumhuriyet kuracağız deseydik yine 17. yüzyılda kimse buna inanmazdı. Mümkün olabileceğine inanmazlardı. Ama yanılmıyorsam Victor Hugo'nun söylediği gibi dünün ütopyaları yarının gerçeklikleri haline gelebilir derdi. Ben burada son olarak demedi o benim şeyim. Karl Mannheim isimli bir sosyoloğa gönderme yapacağım. İdeoloji ve Ütopya isimli bir çalışması var. Türkçe'ye de basılmıştı Okyanus Yayınları tarafından. Okyanus değil mi? Öyle biliyorum. Burada da Mannheim Ütopya'yı mevcut gerçeklik karşısında, onunla gerçeklik karşısında yıkıcı olan fikirler, duygular ve değerler bütünü. Gerçeklik karşısında yıkıcı olan değerler, fikirler ve duygular bütünü olarak tanımlandı. Yani bu bence iyi bir tanım. Bunu ideolojinin karşısına koyuyoruz. Çünkü ideolojinin kendisi tam da statükoyu savunan
bütün bu değerler, fikirler ve yargılar neyse bütün olarak da bence bu mantıklı bir tanımlama ütopya açısından. Quelle était au fond la critique de Marx et Engels aux socialistes utopiques? Si on relit par exemple le manifeste communiste, on voit que Marx et Engels acceptent, intègrent la plupart des idées des socialistes utopiques sur qu'est-ce que serait une société juste, hein, fondée sur l'abolition des classes sociales, de la propriété privée, de l'État. Ce sont des idées qui apparaissent chez Saint-Simon, Fourier, Owen, etc. Leur critique, ce n'est pas sur leur utopie, mais sur le fait qu'ils ne voient pas un acteur social qui pourrait établir cette utopie. Ils ne voient pas le mouvement de la classe ouvrière. Ils ignorent la lutte des classes, ils ignorent la lutte des travailleurs et ils espèrent que leur utopie va être réalisée par un mécène, par un empereur, par un roi, un despote éclairé, etc. C'est-à-dire, la principale critique de Marx et Engels de l'utopie, ce n'est pas sur le contenu de leur utopie, mais sur leur incapacité à voir dans le travailleur, dans les classes opprimées, l'agent social capable de réaliser ses objectifs, cette utopie. Marx ve Engels'in aslında ütopik sosyalistlere eleştirisi neydi diye bakarsak, manifestoya baktığımızda aslında ütopik sosyalistlerin yani Saint-Simon'un, Fourier'in şeylerinin, o önerilerin çoğunu aslında kendileri de şeylerini, kendi ütopyalarına veya şeylerine dahil eder, tasavvurlarına dahil eder. Sınıfların ortadan kalkması, işte sömürünün ortadan kalkması vesaire. Mesela onların ütopyasına olan bir itiraz değildi. Ütopyanın toplumsal aktörünü görme işleriyle ilişkiliydi. Çünkü onlar daha çok ütopyayı işte bir mesenin, zengin bir mesenin, bir imparatorun, bir aydınlanmış bir despotun gerçekleştireceğini düşünüyorlardı. Ama eleştirdiğim gibi onların bunun içerileri ütopyanın tam da bu sınıf mücadelesini görme işleri, emekçi sınıfların, işçi sınıfının devrimci hareketini görme işleri, tasavvur edeme işleri. Dolayısıyla ezilen sınıfların kendilerinin bu devrimci, sosyalist görevleri yerine getirecek bir aktör olarak, bir aracı olarak tasavvur edeme işlerineydi esasen. Ya şimdi Troçki'nin özellikle nasıl iyi bir işçi gazetesi olur sorusuna verdiği bir cevap var. Diyor ki, ütopiklerden bahsetmezseniz diyor, ütopik sosyalistlerden bir şeyler almazsanız bu gazetenin içine, o gazete işçi gazetesi olmaz. Bu kadar. Si j'avais connu cette phrase de Trotsky, je l'aurais utilisée dans mes discussions avec Daniel Betsey. Troçki'nin bu cümlesini biliyor olsaydım, Daniel Betsey'le tartışmalarında bu cümleyi mutlaka benim bu imdat treniyle ilgili biraz kafam karışık. İmdat treniyle kastedilen şey ne? Devrim olarak. Yoksa yani felakete gidiyor, bunu Adorno, Horkheimer ve diğerleri de söylüyorlar. Kastedilen şey tarihsel bir şey olabilir. Yani faşizmin getireceği bir şey. Yoksa yani biz devrim olarak şey yaptığımızda kapitalizmin alaşağı edilmesi falan. Ama ben öyle okunabileceğini pek düşünmüyoruz. Böyle yorumluyoruz. O yüzden de 80 yılda imdat dönemini çekmeye çalışıyoruz. Bir şey değil. Tarihsel bir gerçekliğe, faşizm altındaki Avrupa'nın getirisine dair bir şey var. Getirdiklerine, getireceklerine dair. Çünkü o dönem aydınlanma... Felaketi böyle değerlendiriyoruz. Felaket dediğimiz nazizm olarak yani. Evet, yani olarak yoksa biz daha çok bunu kapitalizmin musibetleri olarak şey yapıyoruz. Daha çok kendi dönemi iyi anlamak için söylüyorum abi. Yani kendi dönemi içerisinde yani Adorno ve Benjamin ve şey tarafından tarihsel bağlamda esas olarak faşizmin kastedildiği. Çok güzel bir metafor ama çok da işimize yaramayacak çünkü imdat frenini kim çekecek? Şimdi insanlığın imdat frenini çekmesi olarak devrim diye. Yani o anlamda kastedilen tarihsel bir süreç ve tabii ki özne sonu kim çekecek bunu? Horkheimer Adorno özne yok diyecek, freni çekecek kimse de yok. Yani bu anlamda şeyi sormak isterim. Yani gerçekten de kastedilen kapitalizmin
aşağı edilmesine dair bir söylem mi yoksa... Kim tarafından? Onun tarafından, bizim tarafımızdan da şeyde mi? Yorumlanması bu şeyin. Tabii dolayısıyla bizler tarafından yorumlanması. Ama bu tabii Benjamin kullandığı için Benjamin her zaman proleter devriminden bahsediyor. Yani Adorno, Horkheimer böyle bir kötümserlik, bir öznesizlik söz konusu ama Benjamin de proleter devrim yani şeyini gayet ifade ediyor gibi geliyor bana ama. Bon, je pense qu'il y a deux questions. Bon, une, la catastrophe pour Benjamin et pour le Frankfurtien, disons en 1940, enfin les années 40, c'était le fascisme, bien sûr, hein, le nazisme, le fascisme. Et pour aujourd'hui, c'est la catastrophe écologique. Bien. Sauf que les deux choses ne sont pas complètement séparées. C'est-à-dire, aujourd'hui, on assiste dans la planète à une montée extraordinaire des forces de droite extrême, d'extrême droite, semi-fascistes, néofascistes, de différents types. Hein. C'est vraiment une vague planétaire, hein, sans précédent depuis les années 30. Ces gouvernements de ce type sont au pouvoir au Japon, en Inde, aux États-Unis, en Hongrie, au Brésil, je ne parle pas de la Turquie parce que vous connaissez mieux que moi, etc. Bon, voilà, c'est donc le problème du fascisme sous des formes différentes qui ne sont pas celles des années 30 continue à se poser. Et comme par hasard, ces gouvernements autoritaires, fascisants ou néofascistes, etc., sont très souvent des gouvernements écocides. La presse dit climato-sceptique. C'est très gentil, climato-sceptique. C'est quelqu'un qui dit je suis un peu sceptique sur l'affaire du climat. Ce n'est pas qu'ils sont climato-sceptiques, ils sont écocides. C'est des gouvernements comme celui de Donald Trump ou celui de Jair Bolsonaro au Brésil qui pensent que détruire l'environnement, les forêts, etc., pour exploiter le pétrole et le charbon, brûler le pétrole et le charbon de façon illimitée, c'est la tâche la plus importante maintenant, hein, à laquelle il faut foncer. Et tous ceux qui protestent, etc., les écologistes, la gauche, enfin, sont tous des agents du communisme chinois, etc. Enfin, c'est des discours délirants. Mais donc, ces régimes semi-fascistes ou néofascistes sont des régimes anti-écologiques, des régimes écocides. Hein. Donc, la lutte contre le néofascisme d'aujourd'hui et la lutte contre les politiques écocides en défense de la nature sont très proches. Hein, sont très proches. Donc, c'est les deux ennemis qu'il faut battre et dans la tentative de tirer les freins d'urgence pour arrêter les trains. Mettons la... Pardon. Dolayısıyla evet felaket neye tekabül ediyor o dönemde diye soruyordum. Yani onlar daha çok faşizmden mi söz ediyor, biz neyi görüyoruz ve hani imdat freni neye denk geliyor diye. Tabii ki yani Benjamin ve Frankfurt Okulu için 40'lar içerisinde, 40'lı yıllar bağlamında felaket faşizmin güçlenmesi, konsolide olması vesaireydi. Bizim için bugün ise ekolojik felaket her şeyden önce. Fakat bunlar ikisi birbirinden o kadar da farklı ve ayrı şeyler değil. Bugün bakarsak dünya çapında bir aşırı sağın, sağ aşırıcılığın, faşizmin, yarı faşizmin farklı biçimler altında 30'lu yıllardan beri görmediğimiz biçimde dünya çapında, gezegen çapında bir fenomen haline geldi, bir dalga haline geldiğini görüyoruz. Ve bütün bu işte ülkeleri saydı, işte Amerika, Brezilya'da Bolsonaro, Macaristan, Japonya, Hindistan, Türkiye'den bahsetmiyorum dedi, siz benden daha iyi biliyorsunuz. Ama bütün bu otoriter, faşizan, yarı faşizan neyse farklı biçimler altında olsa da bu tehdit hala var. Bütün bu hükümetlerin hepsi gayet eko yıkıcı, yani ekolojik denge açısından yıkıcı politikalar üreten hükümetler. Yani burada daha çok basında klimatoseptik, yani iklim şüpheci diyoruz biz, iklim krizinin var olduğuna dair şüphe belirten, bunun çok yumuşak bir ifade olduğunu düşünüyorum. Hani benim şüphelerim var, iklim krizi olmayabilirin ötesinde bir şey var. Bu insanlar, yani Trump olsun, Bolsonaro olsun, birincil öncelikleri fosil yakıtları, yani kömürü, petrolü olabildiğince çok yer altından çıkartmak ve yakmak.
Yani öncelikleri bu. Dolayısıyla tümüyle eko yıkıcı politikalar bunlar, yani şüpheciliğin falan çok ötesine geçiyor. Ve buna karşı mücadele eden bütün ekolojistler vesaire işte hepsi Çin komünizminin ajanları vesaire olarak görülüyor. Yani saçma sapan söylemler. Dolayısıyla bugün bu neofaşist ve yarı faşist, artık ne diyorsak faşizan hükümetlere ve hareketlere karşı mücadeleyle eko yıkıcılığa karşı mücadele bir şekilde birleşiyor. Dolayısıyla bu ikisini ikisine birlikte karşı koyabilmek için bu imdat frenini çekmek durumundayız. Bu sorunun birinci kısmına yanıttı. Oui. Alors, qui va être le sujet, qui va tirer le frein de l'eau? Eh bien, bon, on disait le prolétariat. Walter Benjamin a une expression que je trouve plus appropriée. Il parle des classes opprimées, les classes opprimées. Et j'ajouterai les classes et les groupes sociaux opprimés, qui ne sont pas toujours identiques avec les classes, même s'il y a des liens. Et ça inclut donc les travailleurs, bien sûr, les travailleurs de ville et de campagne, les femmes, dont certaines font partie de la classe des travailleurs, mais pas toutes, les jeunes, la jeunesse, les nations ou les ethnies opprimées, les minorités sexuelles, etc. Donc, il s'agit de construire une large coalition des forces intéressées à sauver l'humanité, sauver la vie sur la planète, et donc, pour cela, supprimer le capitalisme. Bon, les mouvements, il y a quelques années, il y a eu le mouvement Occupy Wall Street aux États-Unis, et ils avaient un mot d'ordre sympathique, ils disaient « Nous sommes 99%. » Eux, c'est-à-dire l'oligarchie, les dominants, les millionnaires, et leurs agents politiques, etc., ne sont que 1%. Bon, c'est peut-être un peu trop optimiste, mais je pense que l'idée est juste. C'est-à-dire, potentiellement, les forces intéressées à un changement, les forces qui ne dépendent pas, dont les intérêts ne coïncident pas avec ceux du capitalisme, c'est potentiellement l'écrasante majorité de l'humanité. Donc, notre objectif stratégique, c'est d'organiser cet acteur social, cette coalition de forces pour renverser le système. İmdat frenini kim çekecek? Eskiden yani tabii ki proletarya deriz. Bu doğru, fakat ben Yemen'in kullandığı daha geniş, bana da doğru gelen bir tanımlama. Ezilen sınıflar diyor ki ben buna ezilen sınıflar ve toplumsal gruplar derim ki bunların içerisinde tabii ki işçi sınıfı var, emekçiler var ama kadınlar var ki kadınların çok büyük bir çoğunluğu bu ezilen sınıfların dahilinde, yani o yöneticiler şeyinde değil, katında değil. Tabii ki gençler, ezilen uluslar ve etnik gruplar ve ezilen her türden azınlık, cinsel azınlıklar olmak üzere. Dolayısıyla bütün bunlar arası geniş bir koalisyon kapitalizmi yenmek için oluşturmak durumundayız. Stratejik bir koalisyon oluşturmak durumundayız. Occupy Wall Street hareketi olduğunda güzel bir sloganları vardı. Biz %99'uz diyorlardı. Yani diğerleri, karşıdakiler %1. Yani bütün oligarşi, işte mali şeyler, yöneticiler vesaire sadece %1'i oluşturuyor diyordu. Bence biraz da bir şey olabilir, iyimser olabilir ama bugün şunu anlamak gerekir. Yani bizim örgütleyeceğimiz, stratejik olarak örgütlemeyi ve geniş bir koalisyon kurmayı üzerinden kuracağımız kesimler aslında kapitalizmden herhangi bir çıkarı olmayan, bir değişim ihtiyacı içerisinde olan tüm kesimlerdir diye düşünüyorum. Stratejimiz bu yönde. Bu örgütlenmeyi yaratma ve kapitalizmi yenmek için bu örgütlenmeyi yaratma de olmalıdır. İşte tamamlayın artık cümleyi. Qui sont aujourd'hui les groupes sociaux qui sont à l'avant-garde dans la lutte pour essayer d'arrêter les trains, hein? Ce sont les mouvements qui, autour de ce que Naomi Klein appelle blocadia, c'est-à-dire ceux qui essayent de bloquer les initiatives les plus catastrophiques pour l'environnement et donc pour la vie, hein? Juste pour donner un exemple, aux États-Unis, les Indiens Sioux ont mené une bataille pendant des années pour bloquer un pipeline de pétrole qui amenait du Canada aux États-Unis le pétrole le plus sale de la planète, le pétrole de sable bitumineux du Canada, qui est une chose monstrueuse du point de vue écologique. Donc ils ont mené cette bataille avec le soutien
de la jeunesse, des écologistes, de certains syndicats, etc. Ils ont gagné dans un premier moment, à l'époque d'Obama. Trump maintenant essaie de reconstruire le pipeline. Donc c'est ce que Naomi Klein appelle blocade, hein, essayer de bloquer. Bien. Et dans ces luttes-là, l'avant-garde, le secteur le plus engagé, c'est les communautés indigènes, justement, au Canada, aux États-Unis, en Amérique latine, dans d'autres endroits aussi. C'est vraiment eux qui sont en première ligne. Hein. Et aussi, d'une façon très évidente, la jeunesse. Hein, cet énorme mouvement de la jeunesse qu'on a vu, la grève des lycéens, autour de l'appel de Greta Thunberg, etc. Et dans toutes ces communautés, que ce soit les indigènes, les jeunes, etc., c'est les femmes qui sont les plus actives, hein, qui sont en première ligne. Hein, c'est très évident, si vous voyez les manifestations, tout ça, en première ligne, on voit les femmes. Bien. Maintenant, ça, c'est le tableau tel qu'on le voit, hein, le tableau photographique, disons, de lutte actuelle. On voit ces groupes-là en première ligne. Mais nous savons, hein, en tant que marxistes, qu'une transformation radicale de la société n'est pas possible sans l'appui de la classe des travailleurs, hein, les travailleurs de ville et de campagne. Ce n'est pas simplement les prolétaires industriels, hein, c'est dans le sens le plus large, les travailleurs de ville et de campagne. Et donc, notre tâche, hein, en tant que révolutionnaire, c'est de gagner la grande masse de travailleurs de ville et de campagne pour notre stratégie révolutionnaire de renverser le capitalisme. Peki bu imdat frenini çekme şeyinin mücadelesinin ön safında bulunan öncüsü olan kesimler kim? Naomi Klein buna blokadia diyordu. Yani en acil saldırıları bloke eden, önünü kesen, durduran kesimler, felaketin en acil şeylerini, görünümlerini karşısına dikilen kesimler. Mesela ABD'de Sioux yerlileri, Kanada'dan Amerika'ya dünyanın da en kirli petrolünü taşıyacak olan boru hattını şey yapmak istediler, engellemeye çalıştılar, engellediler de hatta şeyde tabii ki destek aldılar çeşitli ekolojist hareketlerden, sendikalardan, gençlerden vesaire. Obama döneminde birazcık kazanmışlardı. Şimdi Trump tekrar meseleyi söz konusu etmeye çalışıyor. Ama tabii ki bu yerli topluluklar ön saftaydı, ilk hattaydı, birincil hattaydı. Gençlik tabii ki yani Greta'nın çağrısıyla yapılan liseliler şeyine baktığımızda, grevine baktığımızda son derece önemli. Ve bütün bu işlerin içerisinde baktığımızda en ön saflarda bu çok net olarak görülüyor. Kadınlar vardır, genç kadınlar var. Bu tabii ki bu fotoğrafını çekiyoruz. Yani şu andaki direniş biçimlerinin ne diyelim nesnel fotoğrafı. Ama bizler Marksistler olarak şunu biliyoruz ki toplumun radikal bir dönüşümü için emekçilerin, emekçiler sınıfının, kent ve kır emekçilerinin, sadece sanayi işçileri, işçi sınıfı değil tabii ki, olabildiğince en geniş ve kent ve kır emekçilerini örgütlemeden, bu mücadeleye kazanmadan bizim stratejik hedefimiz olan kapitalist toplumun alaşağı edilmesini gerçekleştirmenin imkanı yoktu. Dolayısıyla görevimiz öncelikli olarak şu anda budur. Bu fren metaforunda Avrupa'daki yeşil politikaları veya yeşil partileri hangi bağlamda görüyor acaba? Ona bir yorum yapabilir misiniz? Bon, rapidement, le Parti vert, malheureusement, ne sont pas à l'avant-garde de la lutte écologique. Hein. Bon, dans la plupart des pays, surtout leur secteur hégémonique, dirigeants croient qu'on peut résoudre les problèmes écologiques dans le cadre de ce qu'ils appellent de façon euphémistique l'économie de marché. Nous appelons ça le capitalisme. Hein. Donc ils croient à des solutions compatibles avec le capitalisme, ce qu'on peut appeler une écologie de marché ou un capitalisme vert. Hein. C'est ça l'orientation de la majorité de la direction de partis verts en Europe et même dans le monde. Cela dit, il existe dans la plupart de ces partis verts une aile gauche, hein, qui dans certains cas est plus importante, dans d'autres cas moins. Et avec cette aile gauche, elle a une sensibilité anticapitaliste. Et donc avec les écologistes anticapitalistes de la gauche de Parti vert, on peut avoir un dialogue et on peut faire des actions communes. Ce sont donc des alliés dans notre combat pour tirer
le frein d'urgence. Tabii ki yani Avrupa'daki yeşil partiler tabii büyüğü var, küçüğü var vesaire ama ekolojik mücadelenin ön safında falan değiller. Onlar tam tersine ekolojik meselelerin piyasa ekonomisi dedikleri, aslında kapitalizmi ifade eden piyasa ekonomisi çerçevesinde çözülebileceğini düşünüyorlar. Biz buna bir çeşit yeşil kapitalizm diyoruz. Dolayısıyla bu partilerin özellikle yönetimleri ve hegemonik kesimleri içerisinde gelen anlayış bu yönde. Fakat bunların bir kısmında, bu yeşil partilerin bir kısmında bir de sol kanatlar oluyor. Bunlar da bazen küçük bazen büyük oluyor ama ve bunların antikapitalist hassasiyetleri var. Dolayısıyla onlarla diyalog içerisinde olabiliyoruz, ortak eylemler düzenleyebiliyoruz. Yani bizim kapitalizme karşı imdat frenini çekmek için müttefiklerimiz olarak görüyoruz bu sol kanattaki antikapitalist hassasiyete sahip olan kesimleri. Toparlayabilirsem soracağım da şimdi. Buyurun. Enza Traverso'nun bahsettiği bir şey var. Şimdinin zamandan bahsedemeyiz. Çünkü geçmiş bize bütün yükünü taşıdı ve işte sosyalizmin hafızasını Gulaglar sildi. Antikolonyalizmin hafızasını faşizm sildi ve işte antifaşizmde soykırım yok etti ve bize aslında kullanacak bir bellek bırakmadı diyor. Ve birçok gözlemci gibi ben de şeye katılıyorum diyor. 1990'lardan itibaren önce bir tarih gibi gelebilir ama ikinci bir asrın gece yarısında olduğumuzu düşünüyorum diyor. Bu dönem ne zaman için diyor, bunu kaçırdım pardon? 1990'lardan itibaren. 90'lardan itibaren. Hı hı. Ben de ikinci bir asrın gece yarısında olduğumuzu düşünüyorum diyor. Kendisi 2000'li yıllarla, 2020'li yıllarla ilgili ne düşünüyor? Yani biz bu bellek yıkıntısıyla nasıl devam edebiliriz? Eh bien, c'est une vaste question. Biraz geniş bir soru. Mais à laquelle tu vas répondre assez rapidement. Oui. Non, je pense que est-ce qu'on vit un deuxième minuit dans le siècle? Oui et non. Hein, c'est-à-dire, oui, dans le sens où on assiste à une montée, comme je disais tout à l'heure, de forces fascisantes, semi-fascistes, néofascistes, à l'échelle de la planète, sans précédent comparé avec les années 30. Hein. Mais en même temps, ce n'est pas la répétition des années 30. On n'a pas un État totalitaire comme le Troisième Reich hitlérien, ou même l'État totalitaire de Mussolini. On n'a rien d'équivalent. Hein. Bon, donc on n'est pas vraiment dans la même situation que Victor Serge décrivait en 1940. Hein. Bon, et maintenant, effectivement, la mémoire, la perte de la mémoire dans les classes sociales, dans le mouvement ouvrier, etc., dans la gauche, bon, c'est vrai, c'est un vrai problème. Hein. Il y a une bataille à mener pour la mémoire, mais en même temps, il faut éviter que la gauche et les révolutionnaires soient uniquement les champions de la mémoire, hein, de ceux qui nous racontent encore une fois, et pour la millième fois, l'histoire de la prise du palais d'hiver. Hein, et nous disent qu'il faut faire exactement comme ont fait les bolcheviks en février, en avril, etc. Il faut répéter le même scénario. C'est-à-dire on ne doit pas être le parti de la mémoire, hein, de ceux qui invitent à répéter le glorieux fait de nos ancêtres, etc. Donc, il faut éviter cette fixation mémoriale sur le passé et éviter que nous, les révolutionnaires, soyons uniquement le porte-parole du passé. Ça, c'est une première chose. Mais la deuxième chose, c'est que sans mémoire du passé, il n'y a pas de lutte pour l'avenir. Hein. Ça, c'est un enseignement que Walter Benjamin nous donnait, hein, et dans les thèses en disant bon, la lutte des opprimés du présent, ça inspire de la mémoire de nos ancêtres, des luttes de nos ancêtres qui ont été souvent vaincus, qui ont été écrasés, mais c'est ces luttes-là qui inspirent nos luttes du présent. Donc c'est très important pour nous de maintenir vivante l'expérience de la révolution russe, mais aussi de la révolution espagnole, de la révolution mexicaine en Amérique latine, de figures comme de Rosa Luxembourg, comme Che Guevara, enfin les martyrs de notre combat. Bon, ça c'est, disons, quelque chose d'essentiel
c'est des composantes essentielles d'une culture révolutionnaire. Donc il faut voir la question de la mémoire de cette façon dialectique. Hein. On ne peut pas se réduire les révolutionnaires aux parties de la mémoire qui répètent toujours éternellement les leçons du passé, mais on ne peut pas lutter pour un autre avenir si on n'a pas la mémoire des luttes du passé. Voilà. Merci beaucoup. Evet, ikinci bir asrın gece yarısı meselesi belki kısmen denilebilir. Sözünü ettiğim gibi şimdiye kadar 30'lardan beri görmediğimiz düzeyde bir faşizan hareketlerin yükselişi var ama şunu da kabul etmek lazım ki yani 3. Reich gibi veya Mussolini gibi totaliter rejimlerde söz konusu değil. Henüz dolayısıyla Victor Serge'nin 1940'ları tasvir ederken anlattığı asrın gece yarısıyla çok benzer bir koşulda da değiliz. Kim benzerlikler olmakla birlikte. Hafıza kaybı konusunda haklısınız. İşçi hareketi, toplumsal hareketlerde ciddi bir hafıza kaybı, yani geçmiş mücadelelerin hafızasının yitimi söz konusu. Bu da önemli bir sorun ve bir mücadele, hafıza için bir mücadele vermek zorundayız ama içine düşünmemesi gereken hatalardan biri devrimcilerin, sosyalistlerin bu hafızanın şampiyonları olmak, sürekli insanlara Kışlık Sarayı'nın nasıl zapt edildiğini, Şubat'ta devrimin nasıl gerçekleştiğini, Ekim'de devrim nasıl gerçekleştiğini ve aynı senaryoyu tekrar etmemiz gerektiğini, insanları birinci kez gidip de söylemenin bir alemi yok. Yok başka. Dolayısıyla evet, bizi kendimizi sadece hafızanın tarafı ve tek derdi insanlara bu geçmiş mücadelenin hafızasını anlatmak, bu hafızanın sözcüsü olma işlevini kendimize yüklememiz gerekir ama elbette ki tabii ki geleceğin mücadeleler için hafıza olmadan da olmaz. Bu da yine Walter Benjamin'in bir sözüydü. Bugünün ezilenlerin mücadelesi geçmişin mağlup olmuş atalarının mücadelesinden esinlenir derdi mealen. Dolayısıyla evet, Rus devrimi değil sadece, Meksika devrimi, İspanya devrimi, Rosa Luxemburg, Che Guevara gibi önemli martirlerimizi, şehitlerimizi diyeceğiz, bizde daha dini bir anlamı var ama bunları tabii ki hatırlatmak. Çünkü bunlar devrimci kültürün temelleridir ama hafızanın böyle bir diyalektiği var. Ne o hataya düşecekseniz sadece bir şeyi tekrarlamaya dönük aynı şeyi insanların kafasında sokmaya çalışmak ve doktriner bir şekilde aynı şeyleri anlatmak, ne de bunun tümüyle unutulmasına göz yummak ve ama dolayısıyla bütün bu devrimci kültür ve geçmişin mücadelelerine sürekli sahip çıkmak gibi ikili bir görevimiz var diye bitirdi. Je propose qu'on continue la discussion autour d'une tasse de café. Evet, sohbetimizi bir kahve fincanı eşliğinde devam etmeyi öneriyorum diyor. Peki, teşekkürler herkese katıldığınız için, sağ olun dinlediğiniz için.